Hello. Vawlei khuazakip ih a ummi, duhdawtmi Laimi le Chinmi vialte nan dihlak in nan dam cio hna maw tiah nan kutnem ka rak tlaih hna. Pu Thawng ka si, Pu Satin Thawng ka si. Ih tuzan ah duhdawtmi Laimi u le nau, nu le pa, pi le pu, nan dihlak sinah bia tlawmpalte chim ka duhmi a um ih, cucu na ka rak ngaipiak ko uh tiah zaangfahnak ka rak hal hna. Ih kan thok ci lai. Ih tu caan hi Kawlram lei ahcun, 2025 December ni 28 ni ih a rak thim dingmi, a rak ra dingmi Zuikopuai thimnak a rak naih cuahmah cang, a rak naih cuahmah kan ti lai maw? A rak nai taktak cang tikah party tin zong nih mesuai hei ti bangtuk, campaign hei ti bangtuk hi kan tuah lio cu si. Ih keimah zong hi nan dihlak in nan theih cang komi si. Chin, Sagaing တိုင်းဒေသကြီး, Chin တိုင်းရင်းသားရေးရာ အမတ်လောင်း dinhmun in Pyithu Party an timi Pyithu Sisawng Party lei in ka rak cuh ve dingmi cu si, ka rak zuam ve lai cu si. Ih nan hngalh ciami zong cu si ko. Ih tuzan ah nan sinah bia tlawmpalte chim ka duhmi cu zeidang si loin, tutan thimnak ah hin Sagaing တိုင်းဒေသကြီး Chin ရေးရာ အမတ်လောင်း hi mi pathum, mi pathum bak nih kan i cuh te lai ih, a pathum in kanmah Falam leimi kan si. Falam leimi vialte kan si, kan pathum in. Cumi sungin kei hi pakhat ka si ih, Chiang Khai in pakhat a si ih, Ta Sa Nge in pakhat kan si lai. Cucu si ih, hi thimnak ah hin mi kan va thim tikah mipi sinah bia tlawmpal hal ka duhmi cu mi ṭhami, mi thil a ti khomi le rian a ṭuan kho taktakmi, miphun duhdawtnak a rak ngei taktakmi le khua le ti hrangah khua a ruat taktak pengmi hi kan thim awk a si ti hi mipi sinah chim ka duh. Zeicahdah ti cun kum 5 ṭham a si lai ih kan sir awk te lai, kan sir awk mi ṭha lomi, thil a ti kho lomi, rian a ṭuan kho lomi kan thim ahcun kan in sir te lai, kan in sir te lai ih kum 5 sung bak hi zeihmanh ṭuan khawh loin kan um te lai. Cucaah cun tuta thimnak hi a rak thupi cemmi zong a rak si ih pathum sungin nan duh bikmi pakhat cu nan thim lai. Asinain cumi sungin tlawmpalte sim ka duhmi cu mi ṭhami na ka rak thim uh, a felmi zong a si lai. Cun cacawnnak, fimcawnnak lei ah zong a niam taktakmi zong cu si lai lo. BA hei ti bantuk tal cu si ve khawh si. Cun mi zu le sa a ti lomi zong a si te lai ih, mi ṭhami hi kan thim ding hi a poimawh ngai tin ka ruah, keimah cun ka ruat pengmi si. Cucaah cun na ka thim tikah, mi pathum sungin pakhat na ka thim tikah hin, mi ṭhami hi thim uh si law, mi a felmi zong hi thim uh si law, rian a ṭuan kho taktakmi le miphun duhdawtnak thinlung a ngei taktakmi zong hi rak thim uh si law, a ṭha cem lai ti hi mipi sinah tuzan ah a nambar pakhatnak, a pakhatnak ih chim kai duhmi si. Cun a pahnihnak ah hin Sagaing တိုင်း timi hi, Sagaing Division timi hi a rak ngan taktak vemi si. Sagaing တိုင်း ah hin myone ngan taktak hi myone 28 a um ih, မြို့ခွဲ zate a dihlak hin 37 hrawng khi rak ummi si. Cumi sungah cun Chin miphun hi, Chin miphun 53 sungin tam ngai, ting khat le hrek kan ti maw, ting khat le a cheu kan um ti khan amah UEC lei, commission lei in thawng a rak thanmi si i, a thimtu ding hi Sagaing Division sungah hin Chinmi hi takawng sin a rak ngeimi, hmatpungtin a rak ngeimi taktak hi Sagaing Taing sungah hin Chin hi ting khat le cheu cu kan um ti kha si. Keimah ka ruahnak ahcun cu nak zongin kan tam deuh lai. Asinain a hrek a ṭhenkhat hi takawng sin, Sagaing Taing takawng sin ngei lomi kan si. Cucaah cun sayin ah a lut khawh lomi cu si. A lut khawh dihlak cu va siseh law cu ting hnih thum zong hi kan um te lai ka ti. Cu si i miphun hi a hrinhnam tete zong hi tam ngai kan um Chinmi sungin. Cu si tikah cun himi Chinmi caah rian a ṭuan dingmi kan MP, kan Chin Yiya Amat lawng hi zeitindah kan thim lai tiah cun miphun pakhat extreme tuk lomi hi thim khawh si law a ṭha cem lai. Sagaing Taing Division, Sagaing Division sung i ummi Chinmi vialte kan dihlak aiawh ding a si caah cun hrinnam pakhat ca lawng in rian a ṭuan mi, hrinnam pakhat ca lawng i feeling a ngeimi hrinnam pakhat lawng extreme ngai i a rak kalmi mi kan thim ahcun a ṭha lai lo. Chinmi kan dihlak caah cun cu bantuk minung cu kan thim ahcun a poi taktak lai ti hi mipi sinah thawng ka rak than duhmi si. Cucaah cun keimah zong cu tling lo ngai ka si, tling lo tak, mi santlai lo tak zong ka si. I amah belte ka thinlung sung i ka ruah pengmi, ka ruah tawnmi cu ni khatkhat ahcun Pathian nih caan na ka rak pek lai i caan a ka rak pek caan ahcun ka miphun, ka ram, Sagaing Division sung i ummi kan Chin miphun caah rian ka ṭuan te lai ti hi ka thinlung i ka rak ruah pengmi cu si. A hlan ah hin Nainganzi party, Nainganzi ti bantuk ah hin ka rak tel bal lo. Party win zong ka rak si bal lo. Nainganzi cu ka rak si win sa ngai ve ko. Asinain party hi ka rak lut bal lomi si. Party naingan zong ka rak tuah bal lomi si. MP ti bantuk zong ka rak cuh ve bal lomi si. Tu hi ka voikhat cuhnak te zong a si i ka thinlung sung i a rak um ngaimi Pathian nih tikcu caan ṭha a ka rak pek ahcun nikhat khat ahcun ka miphun caah rian ka ṭuan ve lai timi ka thinlung hi tuzan hi ka sunmang, ka chunmang cu si. Cucu tuṭum, tu caan ah hin Sagaing Division Chin Yiya Amat lawngah kai cuh ve i cucu mipi nih nan zoh te lai i Pu Thawng, Pu Satin Thawng hi a rak ṭha lai maw? Mi zei bantuk a si? Mi thinlung fiak taktakmi, firfiak thinlung a ngeimi a si maw? Thinlung kau taktak ngeimi a si maw? Chinmi kan dihlak caah i thim uh si law, hman aa tlak te lai maw? Rian aa ṭuan kho lai maw ti cu nan ka rak dihla te lai i nan thinlung sungah lawmnak, lungkimnak nan ngei ahcun nan vote a man ngei taktakmi, a man khung taktakmi nan vote te kha na ka rak piak ve uh ti kha tuzan ah mipi nan dihlak sinah hal ka duhmi si. Laiholh zong hi nitinte ka rak hman ve lomi si tikah thiam lonak le palhnak tampi ka rak ngei te lai. Cucaah zong cu na ka rak ngaithiam uh, Laiholh ka thiam lo taktak caah na ka rak ngaithiam ko uh ti zong ka hal hna i hmailei ahcun hmaton in kan in hmu te lai i u le nau nan dihlak le nan vialte sinah hmaiton hitin face to face in kan in hmu te lai i thu bia zong cu kan chim te lai. Cu caan a rak phan tikah cun duhsah tein a kan in kawm te lai i thu tintian zong cu kan rak chim ko te lai tiah ka thinlung sungah zong ka ruat i tuzan hrangah cun hi vialte in a si. Hmailei kan in hmuh ṭhan tikah cun lunglawmnak he kan in ton te lai i nan dihlak he duhsah tein kan in kawm te lai ti zong cu tuzan ah bia tawite chimnak ka rak ngeimi si. Nan dihlak sinah ka palhnak um zongah na ka rak ngaithiam uh tiah ka hal hna i nan zaten nan cungah lunglawmnak nganpi ka rak nei si ti kha chim ta ka duh. Ka lawm, Pu Thawng ka si.